ong o. Ym em mut u thaw khang, kwah u tip ki kitæ ki paralok u lai chem pha. Ki paralok para class nong bei. Phi tæ bei. Phim toh chi u si u lai le, dang khang beit phi nga. Nga da tip hin ong bei. U husiar ya le thi. Kawa da jooh sneiñ phi nga tæ da sñiawthooh ya nong bei. A nong khon, dang khian patak pha, da sñiawthooh phi de. Ymtoh u leh ya bor pha. Phi, i wan cha yung. Ym bha u yoo pha phi khon phi. Pyrchang u khih u kreh, pyrchang u leh iwon iwon kam ham ong o, katni da em chakri. Chu yoh u enjoy ne. Hoi pang doi khon enjoy kamni. Hoi pang doi khon lai ki beit kamni. Nga la kat bun kam rim, ye tæ pha pait chari, tæ tæ yoh pha lai mi tæ tæ. Mi yoh yoh dei ong tæ. Mi yoh pha ngait khon iwa ong o. Lada ngait pha tæ, pynyoo ngait beit pha iwa sneiñ chi katu le. Lada ngait an pha tæ chong ha pha. Ni bei lada dam u lai sñiaw kawa thok ki tu paralok o. Mi tæ ngait beit iwa sneiñ phi tu dam bei mait. Ong phi nga bei. Em kam man u bru husiar bha. Neibhah kini ki pyrthai katni sngi. Man ki kiwa ma bha. Ym hoi lai paralok o, kiwon kiwon neibhah ym tip o. Kiwon kiwa bha, kiwon kiwa miat ne. Tæ nga ap beit o itæ wa sneiñ phi bei. Lada ap beit tæ wa sneiñ o, phi tæ wan cha yung. Katæ katæ wa thi. Ym e lad o, wow lai pha khon. Phi, phi wot, tip i leh tæ mynsiem yong nga man ki kamtæ phi. Phi wot phi, ri ym hoi khon phi khon phi. Wa dum slap. Phi, ym boi lai ai ka phi. Lada maya pha nga tæ phi, lada maya pha nga tæ lai ka chong ngait pha. Maya ya phi tang phi nong bei ong nga ong phi nga ka mon cha bei. Ong phi ya nga ym ju hoi u mlien u thok ki bru, mlien u thok chi chisien. Mlien thok chisien tæ pynyoo. Pynyoo ym chaniah de ki i ne tæ ka mon katæ bei le. Phi wa sneiñ nga kamtæ tæ. Ni. Pha nai tæ, pakmo beit pha wa sneiñ pha. Ksoh beit pha thik ne hynrei. U lai kian pha kamni tæ ym phær da du chik chaniah pha le phi. I leh, i yoh phi tæ ya nia chini. Ym em hi. Ym em hi. Phi khon lai yaw pha ba nga phi. Pha wa rah muna nga wa thied tiar. He pha wa thied nga wa thied lang i, rah lang i phi. Yow mlien phi phi ym em di ka tiar ka tar le. Ka bei pha le pha daw lai pha nong myntu, chitu chwa ong phi nga. O, daw lai o, daw pynbeit o. Daw pynbeit wa kitu ki paralok wa nga yow lai cha. Katu wa yan ka dong. O, biang phi phi khon phi. Le wot lai yaw i. Phi, ap do pa pha not pha tam sneiñ. Ni, man heh ki khon jingjar rang ka. Pynjur ka sa kwah lai uñ. Blai krat. Blai krat pynsñiawthooh ki khon se. Yow lai ki kwah brai, yow lai ki yow bang ka kani ka pyrthai. Yow kwah brai ki ya me, yow kwah brai ki jingsuk, yow kwah brai ki jingbha. Yow kwah brai ki ya kiwi de wan ki bru. Neibhah kani ki lai riw ki bru. Daw yalam ko che iwa sih. Ya sneiñ ya lati ki bru de wa sih tæ daw bot lang. Blai krat toh wa sih tæ. Kwah miat i bha ki khon yong nga. Hynrei kynmoo bha ka khon ka Mercy le ymtoh wa sih o. Hynrei kwah miat i bha yong ka yow heh chwa ka pli. Mi tæ tæ le u dam ka ngwa dang khian wari katæ. Ye lyngkor u khia u kit ngai katæ ka man bei. Man de o khon u khon o, ye u kit ye u ngai. Blai Kynrad please, yarap ya nga. Chong ni chong ni ne, ni ne, pathai beit tæ. Ilem wan ko. Le slem sang ko. Oh my goodness. Oh, mynsiem pynbor tæ ha u yang i ka. Ish, pynbitar ki nga slem kamni, sam bitar ki nga tang wan dei, tæ ri. U pynsih na ka. Tang boi le si. Ym chah ka bei u pa kam ai. Nga yoo dum chah ki le ju ka na bei ki nga khang ki kan rei. Pynlait por bei ki wan. E da wan i ka jan. Pynlait bei ki por le dang ko pynlait. Neibynta yong nga. Sñiawthooh yow pynlait ko. Pynlait beit ko. Yang beit ka ta. Lada ya ya mong kna u pa la chi bet jan miet wan yaw phet beit da. Miet ka da miet da phet beit ya. Ym kwah u thok, ym kwah u chukor. Neibhah i por le nai ym em hi buh i katæ por ne. Hap lai beit yow tam sneiñ i ka bei u pa le ym em kwah o. U thok i paralok le ym em kwah o. Lada miet mong kna la lai beit este. Slem nang tu pa. Chi muna. pha leh bam bait pha ka mo kam katæ la ka thiang. Im, yow rap dur kam pachna pha. Tam daw pachna da wan hini. Tæ chong jai ne tæ kali. Da yow kra pha ba se de nga yow pachna o jo man le nam ji de o dam. Ta chong itu. Chong tæ chong bait ka sa ta. Le pha bang la ku thing apa ma. Ha bang a. Tæ le khot pha nga ma dialogue. Mami, wa em kwah ong i pha. Da bian pha. I ki ong. Yo pha. Kwah khon o kani. O to kwah khon ba tæ thoh lok tæ kha tæ put no. I le li ong pha cha nga. Yo pha da wan pha check a chi ki doctor tæ ong ki nga. Mem khon de han be ya ong ki. I le mo kam tæ chi katu em i pha katæ em di pha. Tæ pha ka chi katu ka tut ka chitom wa ban tæ. Nong. Kam tæ hi nai man jor ka jor nai tæ. I be jia kam tæ. Tæ sñiaw kani nai tæ da biang da dap ha an dong cha dong han rai. Tæ tæ sa sñiaw duna. Tæ muru ong i pha bian i pha mo. U ar met i nga. Kaman wa u ar met i pha, sñiaw stia thi. Kam tu dai, yo pha. Kam ka Priyanka Chopra. Kam em ar met ka da ka hi tæ. Ka le surrogacy ko tæ. Pan ar met ko digi wi tæ wan u ar met u pun i khon yong ka dai. Bian pha mo kam tæ. Tæ ka pisa hi so e pha. Ri cho chi tai bian kam tæ ri cho. Cho chi tai. To dai please. 2 lak tæ no e pha chi snem e u ar met pha nga. 2 lak e pha ka bam ka ti ne bata tæ khon. Ura i jai tæ. Ngai u tip. Ani katu cha khlia chik im pha ni para dep tæ. Siang siang ma ba tæ, ka dei wan sang ya pisa pha kani. I ki bru si tæ kan pe ba nga ya pisa ki. Please dai, please. Ham kali ya nga, nga da kala mut tæ. Ya tæ du bru wa biang bru wa dap. Bru me hok i nga kani. Ya kau tæ tæ sñiaw bha doi. Bian kat katu e pha bian pha ma. Ani. E u kali chwa yung. To kali tangwa. Tangwa ong i pha. Ham khana bru ai wa to nga na ma. To da pdiang kita bian ba ya 2 lak sen jo tæ u lai chwa mi tæ ma bai. To da em pha bian ki. Ani kmen sang katu tæ. Da lait katu, da lait na ki jingma katu. Mi tæ na ai tæ da ong tuklui ngai le ma chi katu ar met pha tæ em yoh de pha ki khon ne. Han pe ya nga u thok e u. Yoh bian e u nga ma ya. Mi tæ da kam nga da ni. Tæ bi am bian e u nga ma ya. Da em ma si khon pha than. Chi jingnang u si yong nga tæ. Da i be u nga chiten juti katu tæ. Pha a ka love mi at hi u ar met ka ya nga. Dem ni tæ tæ. Kam tæ ba hi se. Le surrogacy tæ. Le ka surrogacy tæ. Bes. Kmen sang o ni sñiaw du la da le. Em da ro na li phi tæ wan pyrkhat. Katwa ka bei le chi katu du doctor tæ ba chi phang tæ. Le surrogacy tæ. Biang bha bes bha. Yes, katu ym tiñ de katu. Ha, u le papri du katæ, katæ lem em ne. Kat man memory tæ jur tæ pap hadu tæ pap u. Pynyap bru katæ. Sñiaw tæ dang me ma phi u Blai ne. Tæ i pap wan iwa khor ha pyrthai ni wym sñiaw ye de. U Blai map tæ bun sien tæ ka pap klim. Ana tæ klu. Toh sne tæ klu tæ ong mi 100% tæ wa toh. Ka pap ko khor du pyrthai toh. ka pap klim ma di toh hi. Toh hok hi, neibhah i leh ong kamtæ nga leh. Da e beiñ ya ka ka pli, ka Rose. Pynyoo kawa klim ya ka nong. Cha ka bei ym e ban jop hynrei du ynne ka sngi leh. Leh da em i por mut u kylla u mut hynrei. Man kylla u mut u pathan tæ jur u pyrkhat tæ du ka katæ ka bru tæ. Kylla dei bieit wan pathan, katni wan. Katni leh du ym yoh tæ jingsuk. Dep ni tæ toh iwa ong mi katæ kini toh ki pap, ki pap. Kiwa nga leh o tæ yoh nong hi ya ki. Me tæ sñiawsuk ne. Ki pap wa leh beiñ kiwi ar hi. Ymtoh kam ki yong nga ki pap klim, nga tæ ki pap klim leh o. Ym sñiaw dur de u yoh jingmap o hynrei leh o kammon. Nga jan du dang em hi o pyrthai ni dang map hi u Blai ya nga hynrei. Katæ map u Blai ya nga lym ye u kylla u mut am i. Lada ym ye mi kylla u mut tæ kamni wat hi. U duk u duk mi. Tæ peit nga yoo mi katwa ye u kylla u mut tæ adung. Ka khih ka kreh dang roi dang roi ko hynrei. Sñiawsih wan ne. U maya kam katu ka bru hynrei leh kammon. Lada ym em hi katu leh ym ye hi wan u kylla u mut. Ym em katu e maya ya nga neibhah. Ym em de u maya ya nga tip ko ki jinglong yong nga ne. Bien de ka ya nga u maya sa katu e u ka lady u bien nga u maya. Hynrei ym em wan maya ka tangwa ar miet wan ko tæ. Ym yoh sa da em wan wei khon na ka tæ. Ym yoh sa ne. Tæ ne da man kata ka bru ko da man ka leh chisien iwa da pdiang mi ka tæ. Hoi pong wi beiñ mi ka. Lada em khon lada ym em ka leh nga sñiawthooh katni tæ ne. Peit ne nga ka Rose tang khon ym pu em ha ka. Ka da leh beiñ ya ka kamtu tu por tæ. Hadooh ynne ka sngi leh ym yoh jingsuk o. Kwah ba yoh u revenge ya ka. Ini jingklim, i jingban ka Rose ya nga. Ka leh pynyoo kawa da klim kawa da ban i ka nga nong. Tangwa tip wa na ka leh klim ka nga leh man pap ka ka neibhah. Neibhah ymtoh i bakla yong ka tæ. I bakla yong nga i u ym em, u kheiñkor ym em tip wa ka maya. Toh i tæ wa ong mi tangwa nga leh nang sdang tæ mynnu ka u trust mynnu i pisa i pynlaiñ ya ka ne. Nga du u tip wa na ar miet katæ ye leh ka u trust. Wan wan wa yoh leh sakti yong ka wa i ya. Bes ne sa mi sa nga wan tæ tip kai ka wan e ka bru wan jingim yong nga. Nga leh ym tikna hi de u em u bien u maya kam ya nga. Ham ong kamtæ mar nga kat kitu ki kur lad leh. Tang yoh biang ki kmen rakhai katni tæ. U pdiang wa yoh, hun wa yoh kat u jia kat u man tæ. Ryngkat ki jingpan map na u Blai. Ryngkat ki jingleh bha, ryngkat ki jingkreh chitom. Em ai wa yoo nga. Du da wan jaw lai na katu. Smat sang ka wan jaw leh. Sñiaw lai tæ sa re moi wat em de wa yoo nga. Lai jai ni bait. Tæ wan itu. Shit. Pha khon ka Rose nong? Hoi leh. Tæ wan kreh pulai la san chi. Ile ma kwah tip sang phi ka thulai leh. Tapong kwah tip ba, wala katæ tæ. Tæ wan yoh mut pulai. Phone ka ka bei pha. Mo pha la kat ka khon ka yong nga hi ma. Tang khia ni rta sa nia na mut pyrchang thui i tæ jynjar. Yi ma jingmut phi kai tæ. Phi em klam i nga kong, mem kwah u batai stad da phi nga. Wi leh hi duk phi ka ka bei u phone. Nga sñiawthooh yoh jingim yong nga. Ham klam ai. Bai, nga ye oi. Ni ka ri tu maya ka nang khian ko nga bai lipo skor haro ka teng teng. Lai na ka i, lai na ka Rimi da nga wan. Tæ wan ma lai pait syiar kam hon na ste. Dam pait syiar. Dam pait pait ba ste. Nga da daw man hi o ka tu he. Manda bien ka tu khon ka Rose nga tæ. Wi thong hok i u ri hok i wan ka se. Han tæ pynjor e ka se. Ka man wi thong u ka wa ka bei ka Rose ka lok yong nga. U pynjor e ka ra wa ta.